West Karbi Anglong District Congress Committee pen sai keklem kedam kechokche ajok iphongvet ongdung atum arpu pen kache-o. West Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen sai chokche pen ongdung arat atum pen resignation chipi nangkoklo. Atheke akimi amephu Augustine Enghi ove kimi lapen ove barim atum angbong anta keplak ason padoponkok ajoine Phaikuni achiklo niphai 27 arni Dongkamukam Forest IB asai hem along ongdung Congress klembang atum Congress along angdeng pen arpu chethansi West Karbi Anglong District Congress Committee asai hem along an resignation alo chethondam rinti. Labangso angbong pen VP Rupsing Bongrung, General Secretary Anthony Teron, State Coordinator Assam Pradesh Congress Committee, In-charge Professional Congress Committee, West Karbi Anglong, Karbi Anglong, Dima Hasao, Secretary West Karbi Anglong District Congress Committee Chotra Singh Teron atum pen kejapon ari sangho atum pen bang 250 sose atum amethang asong aphan che-o tekang. Nelitum pini dak nota homosti angbong pen dak West Karbi Anglong District Congress Committee kethe senior leaders atum ta do-etlo. Si nelitum labangso decision en nangkok abang lapu helo, je non hejong dak kimi presidency ke la do dak West Karbi Anglong District Congress Committee ba East West ta ba kaprek kaprek along ta lalo he 16, All Assam ke 16 a district along ke lalo. Pai kesa dak nelitum ta dak senior most a leader atum aphanta nelitum president kaprek ta hangdun do. Pen in charge a president pachobom sitame alangliphan sitame mane jo la mane ekelang rok mane abarim Congress aphan langrok si mane jo akimi pu nangkok he mane non hejong also aphan ason lo, ason si president abang kekok. Thik ase la thang problem ave he, nelitum chisorsa ji pu alam ta ave the. Dak mane pamilai pen ne kam keklem kali mane aman peng abang ke pipi ithekthe. La senior most atum aphanta aman peng ta pipi kedelo. Pen itum ta pamun neli prangjong sitame pulo je vice president mate in charge a president sitame pulo je bari bari sitame approach lo je chingvai chingsai pen itum klemrap kedam party nai party ke mesen party ke hai ni aphan pinak apot sitame importance ave mane senior atum aphan abang importance. Lasi pini abang langlo nelitum overall nelitum chelanglo lason pulote nelitum klemdun pu sita klemkle jokdun pu sita jokje, yo laso result, negative result si alangli abang kaita emotionally mane kevanji aphansi nelitum chethan. Tangte klem chepadukdun pen ne jongsi klemkle jongsi nangpurong pulote kosonsi nelitum abang te keklem thekpo. Lasi lason pulote nelitum abang ke klemdun kali avelo. Dalo, lasi nelitum abang pini laso mass resignation nelitum pini den dongka, pen nelitum abang jong langpo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.